Bravo Petroviću! Bravo, dečko, ajde! Ruke gore leži! Tako je! Knić, odmori! Odmori se tu, odmori malo. Ne žuriš nigde, polako. Odmori Knić! Ovim obručima. Znači se koliko je bio šarmantan prvoj i drugoj etapi. Tako je, odlično drži ruke. Tako je, samo tako. To Petre! Tako drži ruke. Jače Petre! Odlično, Super! nema da isprdaš ruke, Tiši, odlično. bravo! Tako je, Mario. Super Petre! Tako je. To majstore! Ajde, drži gore. Još, bravo Petre! Tako je. To! To! Evo ga, To bravo, Petre! Bravo. To Petre! To Petre! Nastavi Petre! Super Petre! To majstore! To! Nastavi! To! To Petre! To Petre! Još jedan potez! Bravo Petre! Ajde, Petre! Ajde, Petre, Uđi u finale! Uđi u finale! Petre! ajmo! Ajde, Petre! Idemo sve do super. Nešto se puši. To, Petre! Petre, zapalio se! Daj gol! Znači ti radost, nemoj u vodu baš. Evo, overio ga je.